A nya ni yɛn di nam shɛli ŋɔ maa, eh, i wahala kam yɛn ŋmaami. Din ʒiya ŋɔ maa, a mi nyɛ tariŋ ka a di ti kpaɣi tahi luɣ shɛli polo a ni ku tooi paai, amaa man ʒiri timi chani luɣ shɛli polo ti ku tooi paai maa. Eh, mani n-nyɛ yaa naa ŋun na ʒi o namgbana zuɣu ŋɔ, o gaaʒia n-nyɛ ma. Bɛ molila molo boli gaaʒianim mini ti. Bɛ ni boli gaaʒianim mini ti ŋɔ, bɛ maa bi mi ni kadama nanim eh, gaaʒianim mini ti. Ka yiɣisi chaŋ mintin maa ni. Ŋun ku yiɣisi ni o zaŋ o maŋ wuhi zamaatu, o ti guhila o maŋa ni ee, kari ni a ma gaaʒia. Ai do nimaani! Niriba anahi maa ni ŋun lee nyɛ gaaʒia maa. Gaaʒia ti a shɛm gbubila a zuɣu maa. A nya a zuɣu maa ti bi zaŋ tim ti maa. Diɛma ma nam ka chɛ ka tiŋa n-kuli tooi zani nti yihi li. N sa bɔrimi ni a dihi n neei toliŋ n-zaŋ toliŋ magaʒia niŋ a nuu ni n-zaŋ ti ma na kpe. Di ku tooi niŋ. Wula ka yi bi mali kuɣu maa zali ka yɛl o ni o ʒini ma? Ka a ni tooi ŋɔ so n-nyɛ ma? Shinyoli ka pa toli, chɛrigu n-tum ni o yiŋ soli. Yaa nya tim!